Patron dnia dzisiejszego, święty Józef Sebastian Pelczar, wskazał na 3 wymiary miłości Chrystusa: żłóbek, krzyż i Eucharystia. I to, co nas zdumiewa, że w każdym z tych wymiarów swoją niezastąpioną rolę miała i ma Najświętsza Maryja Panna, Matka Chrystusa i Kościoła. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.